بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم القيامة. Yang dewek tiang hormati Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Hasyim Rahmatullah, hafizahullahu ta'ala. Yang tiang hormati para tuan guru, para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, penglingsir, singkatnya para hadirin wal hadirat, segenap pengantar jenazah, khusus juga kepada keluarga yang ditinggalkan. Saq pertama-tama, silaq tiang pelungguh senamian mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada hari niki, alhamdulillah, salah satu saudara tiang pelungguh senamian dipanggil Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tiang pelungguh senamian masih tekican berembuk, masih tekican napas, masih tekican nyawa niki di kandung badan. Maka niki yang perlu dan wajib hukumnya tiang pelungguh senamian untuk tepada bareng-bareng syukuri. Karena lamun naq tejual saq aran nyawa kance nafas niki, ndeq naraq bandingan. Ndeq naraq sekeq manusia pun saq araq leq bawon dunia niki yaq tejual siq gunung emas, tejual siq nyawa. Oleh karena niki, kesempatan saq nyawa masih araq leq kandung badan niki, silaq tepada bareng-bareng pergunakan dalam kebaikan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, yang sesungguhnya bila tiang pelungguh senamian mengikuti setiap perintah dan ajarannya, ndeq naraq secuil pun yaq terjadi manusia, manusia saq lalai, manusia-manusia saq dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka silaq melalui atas kubur niki, tiang mengajak seluruh umat muslim dan muslimah untuk selalu mengikuti ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena niki adalah satu-satunya cara, satu-satunya jalan buat yaq mauq reden, satu-satunya jalan buat taq mauq surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah pengantar jenazah rahimakumullah. Pada sore hari yang cerah niki, tiang pelungguh senamian mengantarkan salah satu saudara pelungguh senamian untuk melaksanakan salah satu kewajiban tiang pelungguh senamian untuk menguburkan. Maka pada sore hari niki, saq pertama, tiang pelungguh senamian silaq tepada bareng-bareng mendoakan beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa yang selapuan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq almarhum ketika mangkin dikuburkan niki, satu yang diharapkan adalah doa pelungguh senamian. Mudah-mudahan langan sebab doa niki Allah Subhanahu wa Ta'ala kican yaq cahayaan, yaq lapangan kubur almarhum mangkin niki. Jamaah kaum muslimin rahimakumullah, sampun tiang tercerita siq Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Hasyim Rahmatullah, bahwa almarhum niki kemarin masih lalo nyupir. Sampun nepi nggih? Kemarin masih lalo nyupir. Kemudian tiba-tiba tadi pagi, tiang pelungguh senamian dikejutkan oleh beliau, kita ditinggalkan untuk menghadap Sang Pencipta oleh beliau. Maka sesungguhnya kematian niki adalah rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq satu pun manusia saq nganaoq piran waktu naq tecabut nyawa. Ndeq naraq pun sekeq manusia atau piran jadwal naq tebait irup siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kafa bil mauti wa'idhan. Cukuplah bahwa mati niki menjadi peringatan bagi tiang pelungguh senamian bahwa irup tiang pelungguh senamian niki atas kuasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenten naraq kuasen tiang, nenten naraq kuasen tuan guru, nenten naraq kuasen nabi sekalipun. Ndeq naraq kuasen bahwa nyawa, napas pelungguh senamian niki dikuasai, dipegang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka melalui atas kubur niki, tiang mengajak silaq tepada bareng-bareng mungkin pada hari niki, tepada bareng-bareng berjamaah langan masjid, opong almarhum niki, atong ke peristirahatan sementaranya pada suatu saat nanti, tidak dalam waktu dekat ataupun tidak dalam waktu lama, tiang pelungguh senamian pasti ntan tepungguq. Niki ilmu pasti, ndeq napa ilmu ragu-ragu. Mangkin Tiang pelungguh senamian menyaksikan beliau dikuburkan leq dalem tanah. Pada suatu saat nanti pasti hukum tiang pelungguh senamian pin ante tamaq jok dalem tanah. Tapi tetamaq jok dalem tanah niki araq due yaq mauq siq manusie niki. Lamun manusie niki ketika ie irup leq dunie, pacu taat gawe ibadah, taat perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tetamaq jok dalem tanah niki adalah awal kenikmatan di atas kenikmatan. Akan tetapi, sebaliknya ketika araq sopoq manusie saq jaoq dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaoq langan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jaoq langan ngaji, sembahyang, maka awal tekubur jok dalem tanah niki, manusie niki adalah awal daripada azab. Maka sesungguhnya seperti yang dibilang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'idhan." Cukup bahwa kematian niki jadi peringetan jok tiang pelungguh senamian bahwa leq dunie niki hanya sementare doang. Mangkin taoq tetokol di atas tanah niki, suatu saat nanti pasti ente tearaq di dalem tanah. Mangkin tiang pelungguh senamian enjek lampaq di atas tanah niki, suatu saat nanti pelungguh pasti maq tame jok dalem tanah. Maka kesempatan lewat niki, langan saudara tiang pelungguh senamian yang diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala niki menjadi pelajaran beleq tipaq tiang pelungguh senamian. Adeq saq mempersiapkan diri. Mempersiapkan diri mate niki ndeq tapaq tunggu harus tetoaq doang. Mempersiapkan diri untuk mate niki ndeq tapaq untuk dengan bajang doang. Karena mate niki ndeq kenal waktu, ndeq kenal umur, ndeq kenal apapun. Maka mempersiapkan kematian niki adalah tugas tanggung jawab setiap saq irup leq bawon dunie niki saq mengaku agama Islam. Mangkin kata beliau niki umurnya beliau 50-an tahun. Bisa jadi leq bawaq saq lumur beliau, siapa tahu besok araq saq meninggal. Ada saq kodeq, araq saq bajang, araq saq toaq. Niki adalah hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tugas tiang pelungguh senamian niki adalah ndeq araq lain. "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Jin manusie niki teciptaan side Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bawon dunie niki. Tiada lain dan tiada bukan, hanya untuk menyembah, untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka embok niki, napas amun tekadu bilang jelo pun niki yang tepertanggungjawaban kelak di akhirat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pergunakan embok nyawa niki untuk hanya mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pergunakan tangan-tangan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala niki untuk melakukan hal-hal yang baik dan ketaatan. Pergunakan kaki pelungguh senamian saq sempurne saq tekican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berjalan untuk melakukan ketaatan dan kemanfaatan sesama manusia. Pergunakan penenteng telinga saq tekican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melihat hal-hal yang baik, untuk mendengar hal-hal yang baik. Maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala saq kuase atas segala sesuatu. Tepade bareng-bareng bedoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dalam setiap kehidupan tiang pelungguh senamian niki selalu bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tidak ada kebahagiaan, tidak ada ketenangan kecuali hanya bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenten niki harte lamun taq seneng, araq semen ndaq taq seneng. Nenten niki jabatan, mangkin jabatan lemaq engkah tebedoe jabatan. Nenten mungkin mangkin bedoe status sosial saq baik di hadapan masyarakat, lemaq engkah tebedoe. Laguq ketika tiang pelungguh senamian selalu menghidupkan zikir, selalu menghidupkan bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sesungguhnya niki adalah bukti, dalil, ciri-ciri bahwa insya Allah yaq terjadi jadi manusia-manusia yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, segenap pengantar jenazah rahimakumullah. Coba tiang tanya dulu, insya Allah tiang pelungguh senamian bersaksi bahwa beliau ahli tauhid. Nggih? Bahwa almarhum niki ahlu la ilaha illallah. Sampun napi? Nggih. Kemudian bahwa beliau niki insya Allah lamun araq salaq mudah-mudahan teampuni siq pelungguh senamian. Karena sifat manusia niki pasti dosa, pasti araq salaq, pasti araq lupa. Maka sebagai makhluk sosial, maka tiang meminta kepada pelungguh senamian niki mudah-mudahan lamun araq salaq almarhum niki ada saq temaapan. Sampun napi? Nggih, alhamdulillah. Mudah-mudahan tepada bareng berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan almarhum niki awal malam niki adalah malam pertama tama jok dalam kubur. Niki malam pertama tama jok dalam kubur. Tepada bareng-bareng berdoa bahwa mudah-mudahan malam pertama niki adalah malam kenikmatan bagi beliau. Tepada bareng-bareng berdoa bahwa mudah-mudahan malam pertama di dalam kubur niki adalah awal dari awal kenikmatan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Taala terhadap hamba-hambanya saq mulia, saq selalu taat araq leq dunia niki untuk mengerjakan kebaikan dan kemanfaatan. Jamaah kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu rahimakumullah, sampun niki yang tiang bisa sampaikan. Lamun araq kata-kata yang tidak berkenan, mohon tiang dimaafkan. Satu tugas tiang bahwa tepada manusia niki tepada saling-saling menasehati. Tugas tiang hanya saling menasehati, aran te sifat manusia niki mangkin girang telupaq ketika naraq semeton jari saq ngelaluan ingiq teinget. Ketika kemungkinan kalimat-kalimat saq kereng tedengah lengan tuan guru, dengan perkumpulan-perkumpulan maraq niki, maka araq yang namanya takziah. Untuk mengingatkan tiang pelungguh senamian niki bahwa pasti tiang pelungguh senamian niki masih akan mendapatkan dan datang kematian niki tiba pelungguh senamian. Akhirul kalam, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.